Tiprasarokni jora hamyao tongna rwngya chini Tiprasarokno nai naipaijadi takhuk bukhuksong. O khoroknwi munuisorok hik saiya, borok buini hik sai se. Borokno norok charap laijak khe nukmani, borok keboni bihik, keboni bwsai, bwsa bwtwi gwnang mang se. Baithangni hikno khibiui, baithangni saino khibiui, bwsa bwtwi kabulaiwi bahai khe tonglai tongkha nai naibaigradi. O khoroknwi munuisoni mung Bimol Tripura bai Hena Debbarma hwnwi sinijak kha. Bisiknwi cherai chikonsa gwnang o Hena Debbarmani kami Demdum Kumarghatni bwrwi. O bwsa masa gwnang Hena Debbarmano twi kharwi tlang thangnai Bimol Tripurani bo bwsa masa gwnang. O bukhuk wngkha takhuk Bimol Tripurani logisong, bini bihik loge tongo bwsajwk. Borok khoroknwi simiya, bohogo tongo tei khoroksa takhuk Bimol Tripurani bwsa. Jirania o gari chaloknai hwnwi phaimani, gari mothornai hwnwi phaimani Sabrumni takhuk Bimol Tripura. Phiya Demdum Kumarghatni Hena Debbarma bai bophuru malaikha, bophuru hamjaklaikha, bophuru twi kharwi thangnai hwnwi kok chaplaikha, sai manya bihik bo. Tabuk bukhuk Hena Debbarma sai gwnang, bwsa gwnang tei takhuk Bimol Tripura bihik bwsa khibiui kharwi thanglaijak. Nuknairokno kisisa romwi narwknani bagwi koijak kha. Ani bwsai Jirania gari chalaina thango. Hwnkhe tamo kha? Gari chalaina thango, phola tok mobile phola nungo, ang oino bwrwi bai twi thangmani. Oro thangwi twi nai mansi ani chala nungo bwrwi o bor barogo. Nini bwsa ma bwswk tong? Nini bwsa ma bwswk tong? Khorok bwswk tong? Ani bwsa kwlai oro kaisa, bukugo kaisa tongo chwrai. O bwrwini khe bwsai de tong? O bwrwini khe chwla tongo, bini bwsai bo tongo, chwrairokbo tongo. Ani chwla bai tongo. Borok kwnwi khalai thangkha ta? Nini bwsaini para bo jaga? Ani bwsai para khe Sabrum Srinagar. Parani mung khe Bonaiguru. O bwrwi bumung khe tamo? O bwrwi bumung khe Bini para boro? Kumarghat. Je mannai o bwrwino romwi tongdi ang. O number kok khlai. Bini bwsai Jirania o gari chalok tongmani, bini bwsaini bumung khe Bimol Debbarma, Bimol Tripura, hwnkhe bini bwsaini para Sabrum bongni nok, bini bwsai tei kaisa bwrwi tlangwi kharwi thangkha. Hwnkhe o bwrwini bo bwsa tongo, bwsai bo tongo, bongno je jaga romwi mano kisa jotono chubajabadi je bongno nuknairok romwi toniwi kisa mo number o call khaiwi jotono kisa help khaibaidi. Bini cherai masa chikon tiya tongo kharmeng cha tei bini bihikni bohogo bwsa tongo besara. Bo khoroksa pregnant tei bini rang puisa kwrwi khlai bono khibi kwlang thangkha. Bono je mannai jotono kisa help khlaiwi Bimol Tripura bini bwsani bumung khai. O bwrwini bumung khai Hena Debbarma. Bo bwrwini para khai Kumarghat Demdum. Bini o bwrwini bo bwsa kwlwi tongo, je bongno mannai kisa o number o call khaiwi kisa saklaijabadi jotono. Hojak wngbaidi takhuk tei bukhuksong, hasteo bemar kwtal, hik sai gwnangrok bwsa khibiui tei kaisa chwla bwrwi bai kharlaimani. Yang kwtal koktwma Tiprasarokni kaisa tei kaisani bihik tei kaisani saino twi twi kharlaimani tongmung sitra. Tangwi tong, dopha tangwi tong, bui bai khe swkangwi tong, tamo jwngjal tong? Sabo sai khwna rwsinai o takhuk bukhuksongno? Takhuk Bimol bai bukhuk Hena simiya, o hai tong hamya, lama hamya himnai kwbangma tongo Tiprasarok. O nukhung kainwino mwthangna bagwi lukurok borokno nukha hinkhe no phone khaibaidi o lomboro.